2025 елдан алып Башкортостанда түбән ставкалы транспорт халымы менән куллану тәртибе үзгәрә. Бурыслылар бұл төр ташлама менән куллана алмаячак. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы федераль халым хезмәтенең Башкортостан буенча 30-нчы районара инспекция начальник орынбасары Гөлсем Мортазина. Һаумыгыз Гөлсем Гөлмәдиновна. Гөлсем Гөлмәдиновна, быел 2 декабрьгә тиклем күпме кеше республикала халым түләргә тиешне? Бурыслар бармы? Гомумән, гадәттә бу нинди хан була бурыслар ханы? Әлбәттә, 2 декабрьгә саклам безнең кайһы халым түләүчеләр түләмәне бит инде. Кайһылар кагыд рәвешендә түләү хатын көттеләр бит инде. Менә быел кемдер шәхси кабинетка элекке елдар теркәлгән бит инде. Уларга кагыд рәвешендә берәү дә алманы түләү хакын бит инде. Һәм улар 2 декабрьгә саклам түләмәгәс, улар бурыслар категориясына индиләр. Һәм ул категорияларга инде көн һайын пенсияны бит инде. Һәм безнең бүгенгә килгәндә 2% ашу республикала безнең гражданнар халымдарын түләгәннәр. Гадәттә шунда хандар була инде. Елда ошо көнгә килә инде 2% ашу. Әмма безнең кайһы ничәптер халым түләүчеләр 31 декабрь түләйләр бит инде. Яңа елды шул бурысыз каршылаyak дип, шуның өчен дә кайһылар 31 ништәптер түләйләр. Әмма бу бит пенялар исәпкә алынмай. Декабрьдә йылган пенялар шулай бит 31 декабрьдә түләгәндә. Бу ошо бурысларның барлыгы турында кайда ничек белергә була? Гомумән әйткәндә, менә хәзер безнең халым түләүчеләр, гражданнар шылтыраталар бит инде. Кайһылар дәүләт порталында без белдек дип әйтәләр бит инде. Кайһылар шәхси кабинетына яңа инеп белгәннәр бит инде. Кайһыларга эш урынына мәгълүмат килгән бит инде. Менә һезнең шуның сама хезмәткәрләрегез бурыслылар дип. Шуның өчен дә кайһылар телевидение аша, радио аша ишетәләр бит инде бурыслылар турында. Шуннан һәм менә хәзер әйтәйек, без зур сауда үзәкләрдә мобиль офислар бар бит инде, халым хезмәткәрләре кабул итәләр. Һәм уларга килеп, мөрәҗәгать итеп, һәм бурыслар турында мәгълүматты белеп була. Әгәр сауда үзәгенә бару мөмкинлеге булмаһа, мәсәлән, төпкөл авыллардагы безнең латайлар, инәйләр, улар хат та алмаган, кайдалар барып белешә алмайлар икән. Уларга әлбәттә сельсоветтар ярдәм итә бит инде, һәм менә кайһылар бит инде кем теге район үзәк арасында яшәйләр бит инде, алар МФЦ бүлегенә мөрәҗәгать итәләр бит инде. Кайда халым хезмәте бар, алар халым хезмәтенә баралар бит инде. Әмма безнең әйтәйек инде кызыл линияһы эшләй халым хезмәтенең. Шуның өчен дә алар кайһылары телефондан шылтыраталар бит инде. Шылтыратып белешергә мөмкин. Әлбәттә. Балаларга кагылышлы халым. Кемдәргә, гомумән балаларга ничек халына, ничек исәпләнә халым? Менә ата-әсәй әсәлек капиталын алган вакытта бит инде, яки үзләренә карата бит инде бүлешләтә балаларга бирәләр бит инде. Һәм улар автоматик рәвештә халым түләүчегә әйләнәләр. Һәм менә ата-әсәй үзләренең халымдарын түләйләр дә, без халымдарыбызны түләнек диләр дә ултыралар. Балалары бурыслар категориясына инәләр дә бит инде. Ничек белергә һәм улар бу соракта? Шәхси кабинет тасырганмы уларга ла? Шәхси кабинетта русалап әйтәм инде, семейный доступ дигән төймә бар. Шуның өчен дә балаларды шәхси кабинетта семейный доступ аша теркәргә мөмкинчелекләр бар. Шуның өчен дә кайһы ата-әсәләр шул семейный доступ менән әүзем кулланалар. Шуның өчен дә әмма уларга халым хезмәтенә килеп гариза язып, аларды шәхси кабинетка теркәргә кирәк. Регистрацион карта алып, һәм үзеңнең шәхси кабинетыңдан заявка ибәргә кирәк. Теркәр өчен балаларыңда. Шуның өчен дә әмма әйтәйек, кемдәргә балаларына 12 яшь була икән, улар семейный доступтан китәләр. Аларның үзләренә асырга кирәк. 12 яшьтән үзләренә асырга мөмкин димәк. Әлбәттә. Гөлсем Гөлмәдиновна, яңалык бар 2025 елдан түбән ставкалы транспорт халымы менән һәркем куллана алмаячак. Кагыйдәләрен аңлатып китәйек әле.
Әйе, ул яңы беҙҙең үҙгәреш тип әйтәйек. Кемдәрҙең менә беренсе ғинуарға ҡарата бер тин булһа ла бурысы була икән, уларға икенсе йылға һалым повышенный ставка менән һынала тип әйтәйек. Менә миҫаллап әйтеп китәм, менә Лада Гранта. Әгәр дә улар 870 сум түләгәндәр икән, түбән ставка менән һәм юғары ставка менән, улар икенсе йылға 2500 түләйәсәктәр. Тулыһынса түләйҙәр һалымды. Әлбиттә. Шуның өсөн дә ул мөлкәт һалымы буйынса гына түгел, ул дөйөм алғанда бит инде, менә беҙҙең шәхси эшҡыуарҙар бар бит инде, аларҙың теге сит ил машиналар бар бит инде, теге зур ат көслө транспорттары бит инде. Шуның өсөн дә уларға ла шул моментҡа тип әйтәйек, иғтибарлы булырға кәрәк. Сөнки беренсе ғинуарға ҡарата бер тин дә бурыс булырға тейеш түгел. Бына һеҙ алдан әйтеп киткән 31 ғинуарға тиклем һуҙырға яратыусылар, демәк, уларға ошондай юғары ставкалы транспорт һалымы түләү хәүефе янай тип әйтергә мөмкин. Әлбиттә, шуның өсөн дә әйтәйек, әгәр дә һеҙ 31 декабрға саҡлым ҡалдырғанһығыҙ икән, әҙерәк теге пенигыҙҙы өҫтәбенкерәп күберәк итеп түләргә кәрәк буласаҡ. Сөнки ул теге әйтәйек, артығыраҡ аҡса түләнгән, ул икенсе йылға һалымдың теге переплатаһына, начисленияһына ҡаплай инде, һаналған аҡсаға. Бына беҙ алда әйткән, әгәр балалары бурыслы булһа, был иҫәпкә алынамы? Ул бурыс булараҡ ата-әсәнең елкәһенә һалынамы? Юҡ, әлбиттә. Ул бит айырым категория граждан. Бына иң түбән һалымдар бар, 300 һумға тиклем, шулай бит? Әйе. Улар бурыс булып иҫәпләнәме? Юҡ, әлбиттә юҡ, сөнки мына быйыл әйтәйек, кемдән 300 һумдан да күләм һалым артманы бит инде, уларға һалым түләү ҡағыҙы ебәрелмәне. Һәм улар быйыл азат ителә, шулай бит? Әлбиттә. Уларҙың түләү срогы 1 декабрь 2025 йыл. Тағы да ниндәй ташламалар бар һәм нимә менән ҡуллана ала беҙҙең граждандар? Әйтәйек, беҙҙең пенсионерҙар, пенсияға тиклем граждандар бит инде, беҙҙең теге хеҙмәт ветерандары бит инде, хеҙмәт ветерандары ғөмүмән әйткәндә, мына инвалидтар бит инде, улар һалым буйынса, транспорт һалым буйынса, уларҙың ташламалары бар. Пенсионерлардан ҡыҙғанысҡа ҡаршы юҡ ондай ташламалары. Беҙҙең пенсионерҙар мөлкәт ер буйынса 6 сотыйға бит инде, аларҙың ташламалары бар. Ерҙән күсемһеҙ милеккә килгәндә, уларҙың бер йортҡа, бер фатирға ташламалары бар. Транспорт буйынса ҡыҙғанысҡа ҡаршы уларҙың ташламалары юҡ. Демәк, уларға айырыуса иғтибар булырға кәрәк. Әйе. Һәм бына ошо аңлатыу эштәрен алып барыу буйынса ниндәй тәжрибәләрҙә әйтеп үтерһегеҙ, беҙҙең Башҡортостанда ҡулланылған һәм аңлатыу эштәре алып барыу? Беҙ менә һалым хеҙмәткәрҙәре бит инде мәктәптәргә сығып, балаларға һөйләй бит инде, һалымдар ҡайҙан алынған, ҡайҙа китәләр бит инде, урта һәм юғары уҡыу йорттарына барабыҙ бит инде, һәм теге кемдәр күп ҙур теге организацияларға барып бит инде, асыҡ дәрестәрен үткәрә бит инде, хеҙмәткәрҙәргә бит инде. Шуның өсөн дә ни өсөн ул шәхси кабинет, ҡайҙан һалымдар алынала, нисек һанала. Шуның өсөн дә беҙ ул һалым буйынса грамоталыҡҡа ҙур иғтибар бирәбеҙ. Әммә ништәптер беҙҙең ҡайһы беҙҙең һалым түләүселәр аны ишетмәйҙәр. Һалым буйынса, бурыстар буйынса суд приставтары килһәме, йәки һалым хеҙмәткәрҙәре килһәме, шул ваҡытта ғына алар тотона башлайҙар бит инде, ништәп минең һалымдарым бар, ништәп мине пениялары бар бит инде, шулай итеп тикшеренә башлайбыҙ бит инде. Яғни, ваҡытында түләп барырға, үҙеңдең һалым тарихың менән ҡыҙыҡһынырға. Әлбиттә. Киләһе йылда Гөлсөм Ғилмәнзиновна тағы ниндәй яңылыҡтар көтөлә һалым түләү буйынса? Киләһе йылға декларацион кампанияһында әҙерәк беҙҙең үҙгәрештәр бар. Ул турала яңы йылдан һуң хәбәр итербеҙ, тимәк. Әйе. Иң мөһиме әлеге ваҡытта оҙаҡҡа һуҙмайынса һалымдарҙы ваҡытында түләп барырға. Әлбиттә. Шәхси кабинет менән хәҙер ысынлап та күптәр ҡуллана.
Әмма кемдер еш кулланмай, улар унан аскысын, паролен серһүҙҙе онотоуҙар ихтимал. Бына был сорақта нимә эшләргә, ҡайҙа мөрәжәғәт итергә? Онлайн ғына онотырга да буламы? Онлайн кемдер дәүләт порталы менән ҡуллана бит инде. Алар шулай уҡ шәхси кабинетҡа инеп, теркәргә мөмкин селектәр бар бит инде. Сөнки анда логин пароле менән инеп китеп була бит инде. Әгәр дә кемдер һалым хеҙмәтенең эргәһендә йәшәйҙәр, яки эргәнән үтеп китеп барған мәлдә бит инде шәхси һалым хеҙмәтенә инеп, ғариза яҙып, регистрацион карта алып була бит инде. Һәм дә кемдер электрон ҡултамғаһы бар бит инде, шәхси эшҡыуарҙар, шул электрон ҡултамғаһы менән инеп шәхси кабинетҡа теркәлергә мөмкинселектәре бар. Гөлсем Ғилмәҙиновна, шулай итеп беҙҙең тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерерһегеҙ? Яңы йылды бурысһыҙ ҡаршылайыҡ. Һәм түбән ставкалар менән транспорт һалымы буйынса ҡулланып ҡалайыҡ тигән. Үҙебеҙҙең хоҡуҡ менән ваҡытында ҡуллана беләйек. Әлбиттә. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, федераль һалым хеҙмәтенең Башҡортостан буйынса 30-нсы район ара участкаһының инспекция начальнигы урынбаҫары Гөлсөм Мортазина беҙҙең студияла булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.